إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، хьай бусалба вежарий, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ай ийман диллина нах, ай ийман диллина нах, боху иза, кӀезиг кхайкхам бац шуна, бусалба вежарий. Боккха кхайкхам бу шуна иза. Уггар сийлахь волчу АллахӀ Делера кхайкхам бу иза. Хьаьнга бу иза? أي الذين صدقوا الله ووحدوه. Цаьрга бу АллахӀ Дела цхьаъ вина, АллахӀ Дела бакъ винчаьрга бу. Цул тӀаьхьа оцу АллахӀ Дала ваийтина хилла волуш волу элча, шайн элча хилар къобал а дина, цуьнан суннат хьаэцначарна кхайкхам бу шуна. يا أيها الذين آمنوا, ай ийман диллина нах аьллачу хенахь, даиманна а Делах оьшуш хилла болуш болу наха шайн хазарш-м хьовса, шайн дегнаш тӀе хьадоьллуш хилла, хӀун боху те сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна? Боккха кхайкхам бу иза. Ай ийман диллина нах, اتقوا الله, шех кхералаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Боху ду: اتقوا سخط الله وغضبه, шен оьгӀазван, чӀогӀа хила йолуш йолу оьгӀазван, цунах ларлолаш, шен Ӏазабах ларлолаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Муха ларвала веза? Делан омраш кхочушдарций, Дала дита баьхна долуш долу боьха къинош хьаддитарций. اتقوا الله. АллахӀ шех кхералаш боху. أن تعصوه, АллахӀ Далла Ӏеса хиларх кхера дезаш ду-кх вай, бусалба вежарий. Нагахь санна, оцу АллахӀ Далла вай Ӏеса довлахь, оцу АллахӀ Делах вай ца кхерахь, тӀаккха вай хьакъ хир ду шуна оцу Делан буьрсачу Ӏазабе. АллахӀ оцу Ӏазабах хьалаш дойла вай. АллахӀ шен оьгӀазванах хьалаш дойла вай. وقولوا قولا سديدا, аша алалаш нийса дерг. Нийса дерг алалаш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шен элчан хьокъехь нийса дерг алалаш. Уггаре хьалха элчан тӀе дӀа охьадуьйладелча вай. Шен элчан тӀехь харц дерг ма дийцалаш. Шен элчан тӀехь харц дерг ма кхоллалаш. Шен элчано аьллера аьлла, цуьнан тӀехь доцург цо ца аьлларг ма дийцалаш. Цуьнан цатемаш ма белаш. Цуьнан новкъа догӀур дерг ма дийцалаш. Иштта кхидӀа цу тӀехь ваьлча, ийман диллина хила болуш болу нахана, муъмининашна, царна вониг аларца, царна чемаш байарца, и дешнаш ма алалаш. Шайн массо а къамелехь, шайн массо а къамелехь шу хилалаш олуш, бакъдерг а, нийса дерг олуш хилалаш, харц дерг ма дийцалаш, доцург ма дийцалаш. Ма чӀогӀа весет ди АллахӀ Дала вайна, ай бусалба вежарий. Ма дукха хӀума чулоцур, ма дукха хӀума дийцалур дара эцунах лаьцна. Ма дукха ойла еш тахана, эцу кхин дехьа ца ваьлча, вай кхин хьехам ца бича, боккха хьехам бу шуна иза: يا أيها الذين آمنوا, хьай ийман диллина нах, хьан ладугӀуш верг, хьо ийман диллина валахь, и АллахӀ Дела цхьаъ вина хьо валахь, и элча бакъ вина хьо валахь, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ боху и ши тоьшалла, цунах тешаш валахь хьо. И теша а теша, и ши тоьшалла къобал а дина, со бусалба ву, со муъмин стаг ву бахахь, хӀара кхайкхам АллахӀ Дала хьоьга беш бу. ХӀара хьоьга беш бу, шех кхера боху хьоьга АллахӀ Дала, шена Ӏеса ма валлахь. Ша охьадехкина хила долуш долу дозанаш, уьш доха ма делахь. Шен омраш кхочуш делахь. Ша ца магийтина долуш долу боьхалла, къинош хьадиталахь. Даимана бакъонна тӀе хӀоьттина хилалахь. Хьайн матте йолу харц дерг ма дийцалахь. Харцонна тӀе ма хӀотталахь. Харцонна тӀаьхьа ма хӀотталахь. Харцонна езаш ма хилалахь. Харцонна ладоьгӀуш ма хилалахь. Даимана бакъонна тӀехь хилалахь. Аллаху акбар! Ойла еш. Ма дукха хӀокху аят царна кхин дехьа ца юьйцу вай. ХӀокху аят тӀехь ма дукха болх бан безаш ду вай. ХӀара аят юха-юха дуьйцуш, юха-юха дуьйцуш, хӀокху аят царна нисдала дезаш ду вай. Кхин дехьа ца хьаьжча. Тахана ладугӀу вай. Ара ма девллинехь дицло вай. Амма тахана хьан хазаре хьан деана хила долуш долу аят, аманат ду хьуна, оцу аятах АллахӀ Дала жоп лур долуш ду. Хьоьга ду хьуна, дӀалуьйш хила волуш волу кхин чӀогӀа соьга ду хьуна. Цундела сийлахьволчу АллахӀ Дала цкъа хьалха шех кхералаш де аьлла, и весет ди вай, и омра ди вай, цуьнан тӀаьхьа бакъонна тӀе хи, бакъдерг ала, харцдерг ма ала боху. Нагахь санна, аса бакъонна тӀехӀиттина шу а далахь, бакъо езаш шу а далахь, бакъонна дайша шу далахь, диканиг олуш шу далахь, харцонах ларлуш шу далахь, ямартнех шу ларлуш долуша, къовлан садинан тӀехь шу далахь, нийсонан тӀехь шу далахь, Дала вайна хӀун ваӀда йо, хӀун дика боху. «يصلح لكم أعمالكم». Шу Ӏамалш дайр ю ша бакъда. Шу Ӏамалш дайр, «ويغفر لكم ذنوبكم», шу къинош гечдийр ю ша. Шу Ӏамалш дайр ю ша боху ду. Цуьнан Ӏеламнаха дукха тафсираш дина. Илахь цу юкъахь дош долу цхьа тафсир хьадалла ду вай. «أي يوفقكم لصالح الأعمال». АллахӀ Дала тавфикъ лур ду шуна дика Ӏибадаташна. ХӀинца хьуна ца далуш хила долуш долу тахӀажжуд ламаз. Нагахь санна хьо даим бакъо езаш, даимана бакъдерг дуьйцуш, даим бакъонна тӀехь, бакъонна тӀехь берш безаш, даимана бакъонца хьо валахь, харцдерг хьо дуьйцуш воцуша, Делах кхоьруш хьо валахь, АллахӀ Дала хьуна беш дика белхашеха цхьа дика боху хьуна, кхин дика Ӏибадаташ. Цул хьалха хьан дан карах ца долуш хила долуш долу Ӏибадаташ АллахӀ Дала эттӀе ойла а яхийтина, и Ӏибадаташ дойтур ду хьоьга. Кхин а кха ши беркаташ хьаделлар ду иза. АллахӀ Дала хьо Ӏибадатана, шен Ӏибадат дарехь сов воккху, цул тӀаьхьа хьан Ӏамал, Ӏибадат АллахӀ Дала хьоьгара къобал йо. Муха хилча. «ويغفر لكم ذنوبكم», иштта шолгӀаниг хӀун ду? Эцу бакъонна тӀехь вай хилахь, эцу нийсонна тӀехь вай хилахь, шолгӀа Дала вайна ваӀда еш дерг хӀун ду аьлчи, Дала вай къинош вайна гечдар, и къинош хьулдина Ӏаддитар. Кхана догӀучу къематдийнахьа Дала цхьалайш хьа а балош, и дерриге Ӏалам, хьан дуьнен чу мел даьлла хила долуш адам, жин дӀахӀоьттина а долуш юкъахьа, цо дина хила долуш долу къинош гучудохуш. Ас лайно аркъа дира аьлча, дира ша и къа бохуш, тӀера хуьлуш, бакъалло деш. И доккхачу дийнахьа АллахӀ Дала цхьаболу шен лайшан къинош ша хьулдийр ду. Цхьадолу къинош хьехор дац Дала. И ду хӀокхахь лууш дерг, АллахӀ Дала шу къинош гечдийр ду аьлла, шу къинош гечдина, уьш хьулдина, уьш дӀадохур ду АллахӀ Дала. Ма боккха Делан къинхетам бу иза. Тахана ма дукха къинош ду вай, бусалба вежарий, АллахӀана хьалха дӀахӀиттича, вай кхера дезаш, вай сагатдан дезаш. Оцу къинош Дала гечдийр ду хьуна, хьо бакъонна тӀехь хилахь, хьо бакъдерг олуш хилахь, хьо нийсадерг дуьйцуш хилахь, харцонна хьайн мотт ларбеш хьо валахь, харцонна тӀаьхьахӀуьттуш хьо вацахь, харцо хьо езаш хьо вацахь, тӀаккха АллахӀ Дала хьан къинош гечдийр ду хьуна. ХӀокхул хьалха долуш дерг вайн билгал ма-дарра, кхин дика Ӏибадаташ АллахӀ Дала Ӏибадаташкахь сов вогӀур ву. Вайшинна тахана тахӀажжуд ламаз ца дало. Вайшинна тахана оццул доцу доллушехь марханаш ца кхабало. Вайшинна оццул хала доццушехь меллаша хьайн куьйга санна гӀулч яьккхина ван а веана, машенца охьа а воьссина, оцу маьждиг чу веана вайн жамаӀат ламаз ца дало. ХӀунда ца дало? Вай къовлан садидан бохуш тӀехь вай доцу дела. И Ӏибадаташ ца дала вайна уьш дазделла вай, хӀунда аьлча вай маттехула Дела реза воцу къамелаш вай до дела. Дала хьарам ду аьллачехь, Дала хьан оццул кхайкхам бешшехь, Дала элчанехула, цул тӀаьхьа кхин дешна нахехула, хӀара Ӏилма хьайна дӀакхачош доллушехь, и харцонна хьайн мотт ахь саца ца бича, со ма вац харцдерг дуьйцуш аьлла хетахь, харцдерг ду хьуна тахана, элира бахар бохуш дийцар харцдерг ду хьуна. Къовлан садидан бохуш долуш, нисса башня къамел ду хьуна аса. Дан ма ду вайн юкъахь. Элира бахар доцург адаман тӀехь, ша харцо кхуллуй хуушехь, оцу адаман цхьа новкъа хьовзам хир бацара те, цуьнан цхьа фитна хир дацара те аьлла, цуьнан тӀехь доцург дуьйцуш нах ма бу вай. Иштта бош болчу нехан нисса башня болу кхетам хӀун бу? Оцу аятан нисса башня болу кхетам хӀун бу хьуна аьлча, дера бу, АллахӀ Дала церан Ӏамалш къобал ца яр, Ӏибадат царна даздар бу. И Ӏибадат даздур ду царна. Далур дац царна, Ӏибадатах къехкар бу уьш. Ца бевлча дерг бен, дерг бен и Ӏибадат совдийр дац царна. Цундела, бусалба вежарий, бакъонна тӀехӀиттар, бакъо езар, харцдерг ца дийцар, шен маттехула диканиг алар, нийсадерг алар, буьтуш ца боттар, харцонна тӀехь ца хӀиттар, харцо ца езар. Бусалба вежарий, чӀогӀа коьрта хӀума ду шуна иза, вай дуьне, эхарт я дакъаза доккхур долуш, я декъалдийр долуш хӀума ду шуна иза. Нагахь санна Дала бохург вай дой, дуьне, эхарт декъала хир ду вай, нагахь санна Дала бохург дити, дакъаза дер долуш ду шуна, бусалба вежарий. Цундела сийлахьчу АллахӀ Дала: «يا أيها الذين آمنوا», йой, ийман диллина нах бохуш, кхайкхам бо вай. ХӀай, ийман диллина нах, шех кхерайша, бакъонна тӀе хӀиттайша, бакъдерг дийцайша, харцдерг ма дийцайша. ТӀаккха ша шу Ӏамал-Ӏибадатан гӀаш кхин сов догӀур дара ша. Шу Ӏамал-Ӏибадат къобалйийр яра ша. Шуна гечдийр дара ша. Аьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа боху сийлахьчу АллахӀ Дала: «ومن يطع الله». АллахӀ боху, шена муьтӀахь хилларг мила валахь. «ورسوله», ша шена муьтӀахь хилалаш аьлла, шайн муьтӀахь хила ваийтина хила волуш волу шен элчанна муьтӀахь хилалаш муьлш балахь. АллахӀана муьтӀахь хилар, АллахӀан элчанна муьтӀахь хилар хӀун ду? Къуръано, суннато бохургахь дерг ду-кх тахана. Къуръано боху, суннато бохургахь дерг ду-кх. «فقد فاز فوزا عظيما». Йоккха декъале кхаьчна иза, ма чӀогӀа декъала хилла ву иза. Йоккха декъале висина боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Декъала хилла иза стенна иза? Жоьжахатин кӀелхьарвер ву иза. Жоьжахатин кӀелхьарвер ву иза, тахана долчу къематде ялсамане чу гӀур ву иза. АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Эцу аятехь долуш долу пайданаш, цаьрах долуш долу цхьадолу пайданаш юха вай галдохуш, вайшана, бусалба вежарий. Эцу аятехь вайна болуш болу хьехам хӀун бу? Эцу аятехь болуш болу вайн пайданашах пайда бу хьуна, АллахӀ Делах ца кхоьруш хила волуш волу нах. Харцдерг дийцарх а, харцонна тӀаьхьахӀоттарх а, харцо бакъъярх а, харцо езарх а, боьхалла езарх а, хьарам дерг дезарх а, тӀаьхьаваьзна хила волуш волу, цунах юха ца кхетта хила волуш волу. Иза герга ву шуна, АллахӀ Дала шен Ӏамал-Ӏибадат къобал ца дан герга ву шуна иза. АллахӀ Дала Ӏамал-Ӏибадат къобалдийр дац цуьнан. АллахӀ Дала къинош гечдийр дац цуьнан. Муха хета шуна? Иштта эцу аятангахьа вайна, бусалбачу нахана, пайда бу хьуна, вай сутара до эцу аято, АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе. АллахӀ Далла муьтӀахь хиларе сутара до эцу аято. Эцу АллахӀ Делан дозанаш лардаре, эцу АллахӀ Делах кхераре сутара до цо вай, бусалба вежарий. Иштта эцу аятан пайданашах пайда бу хьуна, хьайгара хьадолуш хила долуш долу хӀума ахь беш хила болуш болу действие, болх хуьлийла иза, ахь олуш хила долуш долу къамел хуьлийла иза, иза диканиг бен хьайгара ца далийта. Олуш дерг диканиг алалахь, лелош хила болуш болу болх нийсаниг, мегаш дерг леладелахь. «لأن من أتى بالخير», хӀунда дика динарг, «وترك الشر», вон Ӏаддитинарг, «فقد اتقى الله», и ву шуна Делах кхоьруш верг. Диканиг деш ву, Дела реза воцург Ӏаддуьтуш ву, тӀаккха ву хьо Делах кхоьруш. ТӀаккха ву хьо Делах кхоьруш. Иштта эцу аятехь болуш болу пайданашах пайда бу хьуна, дуьнен чохь долуш долу диканаш, дуьнен чохь долуш долу беркаташ, дуьнен чохь долуш долу ирс, кхана долчу къематдийнахь хин долуш долу ирс, и ша дерриге а, и тенза дуссуш ду. Дуьнен чохь ирс муха хуьлу, хӀун дича хуьлу, эхартахь а ирсе хьо хӀун дича хир ву? Дела хир ву, тахана дуьнен чохь Делах хьо кхерахь. И Делах хьо кхерар бахьана долуш, бакъонна тӀехь хьо хилар бахьана долуш, бакъдерг бен хьайгара ца далийтар бахьана долуш, АллахӀна хьо муьтӀахь хилар бахьана долуш хир долуш ду хьуна дуьне беркаташ, кхана долчу хин долуш эхарт. Муха хета шуна? Эцалуш дац эхарт. Дуьне ирс дац тахана дуьнен чохь эцалуш. Дуьнен чохь хьан цхьа а ирс эцалур долуш дац хьуна, хӀара дерриге дуьне даьхни, бахам, деши, дети хьуна дӀаделча, ирс хьуна хир долуш дац хьуна, АллахӀ Дала хьуна ца деллачул тӀаьхьа. Хьо ирс йолу дуьнен чу хир волуш вац хьо. Нагахь санна Делаца хьан юкъаметтиг дика яцахь, Делаца хьан юкъаметтиг дика ялахь, Далла хьо муьтӀахь валахь, иза Далла муьтӀахь хиларехь, хьо сов мел волу а, оцу АллахӀна Ӏибадатарехь хьо сов мел волу, тӀаккха хуур ду хьуна. ТӀаккха хуур ду хьуна, хьо ирсе вуй, Делан къинхетам, Делан беркаташ, Делера синтем хьайна тӀебуш буй, тӀаккха хуур ду хьуна. Амма АллахӀна гелар мел волу, и стаг бӀаьрзалуш ву шуна. И стаг бӀаьрзалуш ву шуна, дуьне гаталуш ду шуна цуьнан. Воьлуш гур ву хьуна иза. Амма шена ваьлча воьлхуш ву хьуна иза. Ца воьлхахь, дог ду шуна цуьнан доьлхуш, са ду шуна цуьнан доьлхуш, бусалба вежарий. Цундела воккхаве хӀума дац шуна. АллахӀна Ӏеса ваьлла, воккхаве хӀума дац шуна. Цхьа нах бу вайн, цхьа чай вийгу, сайн шу къаркъанчу муьйна чохь, цхьа видеороликаш йохуш, маьӀаре Ӏоьхуш, хьакхарчий санна, жинаш шу девлла, цхьа жин юххе кхетта, хьедар адамаш санна, халха буьйлуш, цӀерга гонахьа ирх лелхаш, тӀом лелхаш. Шу тӀера самукъадаьлла те, субхьаналлахӀ. АллахӀ вицвина, АллахӀна Ӏеса а девлла, иблисан тӀаьхьа а хӀиттина, шу тӀера самукъадевлла дийраш ду, субхьаналлахӀ. Тамашийна болх бу цаьргахь, вай иблис ву, ма чӀогӀа галбаьхна уьш. Уьш тахана маьхьарий Ӏоьраш баьхьа, уьш баьрза бу шуна, кхана Ӏуьйранна мел баьрза хир бу шуна. Синош дуй, уьш бӀаьрзалуш ду, АллахӀан Ӏеса мел довлу. И синош паргӀат довлуш ду, АллахӀан муьтӀахь мел хуьлу. АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшах дойла вай, бусалба вежарий. Цхьана дийнахь вайн элчанна тӀевеара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аӀраби, бедуинаш, ара кхаьчна хилла болуш болу Ӏарбошах ву иза. Цо элчане хаьттира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Дела вайна уллехь ву те, вай паргӀат дехча хезаш, я и Деле мах бетташ деха деза те вай аьлла, цо хаьттира элчане. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп ца делира цунна, Деле вахьйу сатесира элчана, Деле вахьйу доссар а доссира. ХӀара аяташ йиссира. Сийлахьчу АллахӀ Дала боху тӀаккха: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون». ХӀай Мухьаммад, хьайга хоьттуш болчаьрга дӀаалахь. Ша генахь ву те, уллехь ву те аьлла, хьайга хеттарш деш болчаьрга ахь дӀаалахь, ша уллехь ву аьлла. Уллехь ву аьлла, шега дехаш, доьхуш волчунна, и хезаш ву ша, и гуш ву ша, цуьнан до дехарна жоп луш ву ша аьлла боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта дӀаала цаьрга, шена муьтӀахь хила ала цаьрга, тӀаккха шега дилла ма-дезза ийман а дилли, шена муьтӀахь хила ала цаьрга, тӀаккха ша церан доӀанашна жоп лур ду ала боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Иштта жоп делира, тӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала вайн элчане дина хилла долуш долчу хаттарна. Ай, бусалба вежарий, вай коьрта Ӏалашо стенна яра аьлча, доӀа дар. И доӀа Ӏибадат ду и, деза Ӏибадат ду и. И доӀа Ӏибадат ду и, Ӏибадат долу дела иза АллахӀана дан йиш йолуш доцуш, деза Ӏибадат ду иза. Мацах цкъа дийцира вай иттех хутбангахь а, доӀа дар, доӀа дела дичи, Дала вайна доӀан жоп луш хила йиш йолу меттигаш билгалъяра вай. Юха кхин кхечу агӀор и меттигаш галла а йогӀуш, и доӀин дозалла вайна юха билгал а доккхуш, вешан доӀа дар, и доӀа цу деза Ӏибадат дуй вайна хаийта, юха и тӀехь бохбийр бу вай, сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна. И доӀа тӀаьхьа замангахь гӀеллуш ду адамашкахь. ГӀеллуш ду и доӀанаш. Шегахь цхьа гаттам ма еънехь, Деле уггар хьалха ахь орца деха везаш верг, уггар хьалха ахь деха дезаш верг, уггар хьалха хьайгахь хила йолуш йолу, еана хила йолуш гатто ахь елхо езаш верг АллахӀ Дела вара, амма ийманаш гӀийла долуш, дуккха а наха балхам шаьш санна долуш долу адаме бо и балхам. Амма хьайгахь болуш болу бала, вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза, муьлхха хало, къелла, гатто, сингаттам, бала, хӀуъа и далахь, АллахӀе бен ма далха делахь иза, тӀаккха АллахӀ Дала оцу баланах хьалхаваккхур ву хьуна, АллахӀ Дела шега дехчунна жоп луш ву хьуна. Цундела и доӀа дар, и Ӏибадат ду. Цуьнан букъ хӀун бу? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «الدعاء هو العبادة». И доӀа дар, и Ӏибадат ду боху. Цундела иза деза Ӏибадат ду иза. Цул тӀаьхьа ма Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шу Дала боху аьлла. «وقال ربكم», шу Дала элира: «ادعوني», шега деха, тӀаккха ша шу доӀанашна жоп лур ду шуна. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», баккъала а, шена Ӏибадат дарх куралла еш берш, цхьа доӀа хьахийна хилчи, цу тӀаьхьа и шена Ӏибадат дарх куралла еш берш аларца билггал долу вайна и доӀа Ӏибадат хилар. Шен доӀанаш дан, шега деха, шен хьалха хьашт бала, шайн куралла ца буьтуш хила болуш болу нах а, «سيدخلون جهنم داخرين». Сийсаз а бина, ийза а болуш, эшна а болуш, дакъаза бевлла а болуш, жоьжахатин чу гӀур берш ду боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дела шегара дехар дукха дезаш ву, АллахӀ Дела шегара ца доьхуш болчохь оьгӀазвоьлуш ву, хьан бусалба вежарий. Муха хеташ? Муьлхха дуьнен чохь долуш адам, мел воккха паччахь хуьлийла иза, даиманна а цо хьоьга деха долий, цуьнан хьо кӀордор ву хьуна. Амма сийлахь волчу АллахӀана хӀора хьайн бӀаьргана тӀе замангахь хьо доӀанаш дечо дӀа ца хадахь, АллахӀана хьо дукха везар бен. АллахӀ Дала хьо ца везар хир дац хьуна, Далла хьо дукха везар ву-кх, ахь шега доӀанаш мел до. Иштта сийлахь ву АллахӀ Дела. ЛадогӀахь, хӀокху хьадисе ладогӀа хьайна. ХӀара вайн боккха къинхетам бу шуна, вайна боккха кхаъ бу шуна иза. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу Дела, сийлахь волу АллахӀ Дела, иза карим ву шуна иза, хьаййи ву шуна иза, эхь хеташ ву шуна иза, комаьрша ву шуна иза. Эхь хеташ ву бохучун маьӀна хӀун долу тӀаккха? Шен лайно ши куьг хьала а эвина, шен доӀа динчу хенахь, и шин куьйга цуьнан жоп ца луш, эрна, цо и ши куьг эрна айба, эрна айбина а хилла, эрна охьаэгара, эцунах тӀаьхьахеча ву АллахӀ Дела. Ойла йо аша, бусалба вежарий, ахь ши куьг айбина АллахӀ Деле доьхучу хенахь, хьуна жоп ца луш, ахь ши куьг айбар хьан эрна хилар, хьан доӀа эрна хилар дезаш вац АллахӀ Дела. Оццул комаьрша ву АллахӀ Дела. Иштта кхин цхьа хьадис а, бусалба вежарий. Цхьа а бусалба стаг ма вац шуна, шен АллахӀ Деле доӀанаш деш валахь, цо дечу доӀанехь гергарлонаш хедарца, я цхьа бохамца, я къадарца, и хӀума а доцуш, хьарам хӀума а доцуш, шена дан дезаш хила долуш доӀа ша динехь, АллахӀ Дала кхаа кепара жоп лур ду цунна. Хьалхарниг: я АллахӀ Дала цо динчу доӀанна жоп делла, сиха жоп хир ду цунна. ШолгӀаниг: АллахӀ Дала цунна дуьнен чохь жоп ца луш, цо динчу доӀанна дуьхьал эхартанна и доӀа дӀадуьллур ду цунна. И доӀа бахьана долуш, масалан, цхьана бахьана кӀелхьара воккхур Дала иза. Я цхьа дика тӀе ца тоьуш, мизан-терзан тӀехь бер тӀехь волчу хенахь, и доӀа бахьана долуш, и цхьа дика хир ду цунна, и 10 дика хир ду цунна, и 1000 дика хир ду цунна, доӀанаш бахьана долуш. Я АллахӀ Дала цунах цхьа вон дӀахьовзор ду хьуна, цо дина хила долуш долу доӀа. Цундела, бусалба ваша, ахь дина хила долуш долу доӀа эрна довш да дац. И эрна дӀадуьллуш да дац хьуна. Я сиха жоп хуьлуш ду хьуна, я эхартахь, я дуьнен чохь цхьана бахьанах кӀелхьара волуш ву. Иштта тӀаьххьара цхьа хьадис дийцина тхо стагана тоъийта вай, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: шега къела йоьснарг мила валахь, шега къела йоьснарг мила валахь, فأنزلها بالناس, и шен къела нахе ялхийна, нахе кховдийнарг, кховдийна цо иза боху, لم تسد فاقته, цуьнан къелла дӀакъовлур яц хьуна, цуьнан къелла дӀаер яц хьуна. ومن نزلت به فاقة, амма шен къелла а йоьссина, فأنزلها بالله, АллахӀ Деле ялхийна цо иза. АллахӀ Деле елира цо шен къелла. Я АллахӀ Дела, гатто ю-кх шуьга. Я АллахӀ Дела, хьан дуьненга яхнарг ахь гатто йолуш ву ша. Аьтту бахьара ахь суна, я АллахӀ Дела. Хьоьгара цхьаьнгара доьхура аса аьлла, нагахь санна шен къелла Деле цо ялхайой, فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. И АллахӀ Дела герга ву шуна, хӀинццехь цуьнан сихха жоп делла, цуьнан хьал тада, я жимма тӀаьхьо а АллахӀ Дала хьал тадийр ду цуьнан боху. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен Ӏибадаташ динчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала шен дехначарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала дехна доӀанна жоп лучарах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.